Mithiang pawl nih lenglei i ṭamnak nan samphiar ning te hna, nan ṭih nan lawm te hna, nan thil nan thuam te hna ah khan nan i dawhnak cu a um awk a si lo. Nan i dawhnak cu nan chung muru ah a um awk tu a si i cu nan i dawhnak cu a tar kho lomi nemnak le daihnak lungthin Pathian mithmuh i a sung bikmi thil a simi kha a si. Pathian a rak i bochanmi nu hna cu cu bantuk in an i dawhnak a simi cu a si. An vale nawl an ngaihnak ah khan an i dawhnak cu a si. Sarah kha cu bantuk cu a si. Abraham kha a nawl a ngaih i ka bawipa tiah a au. Ṭhatnak nan tuah i zeihmanh ṭihnak nan ngeih lo ahcun a fanule cu nanmah hi nan si. Peter kuatkhatnak a ngan pathum, a hme pathum in pasarih. Sihmanhsehlaw nu ṭhalo hna cu ṭihnung an si tiah Ecclesiasticus nih a ti. Nu ṭhalo hna he umṭimi nakin chiandeih limkeng he umṭinak nih thinlung a dai deuh. Ecclesiasticus a ngan 25 a hme 23. Dai tein a um thiam lomi bantukin nu ṭhalo cu an si. Amah a muhtu pa cu sakhi ṭhat mei aa tlaih sualmi bantuk a si. Ecclesiasticus a ngan 26 a hme 10. Nupi ṭha hna thawngin innchungkhar hna ah ṭhatnak tampi an hmu i nu ṭhalo hna ruangah innchungkhar ah ṭhatlo fahnak an ton. Khrihfa nu hna cu a ṭhami nu an si i a nunnak kha an rem zungzal caah ṭhangṭhat awk tlak an si ahcun thluachuahmi nunhring ziaza kha an sermi a si. Chungkhar ṭuanvo riantlam a tlinmi dinfelmi pa an um bantukin nupi ṭha tampi zong an um ve. An i pekchannak, an i tuarnak, pum i peknak le dawtnak hna kha RC bupi nih a ṭhangṭhat zungzal lai.